has meaning only if you do what is meaningful to you. Good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon to the honorable judges. It's an honor and a pride for me to be standing here tonight. My name is Pirbi Terangpi, and I'm contestant number 11. Today I'm standing here with deep faith in my Lord and myself to follow my heart and dare to accomplish my dreams. Sami Songjali Englengpi, nanglitum langbom ke News Fast Karbi Anglong. Non neli kedo lake Disama Nongvan Sarthe Terang arong alongsi dolo, ladak nelitum pi aphansi kevang pulo tangte pining asengkan 2025 asengkan KYF along Miss KYF anong-e kachepalongdun abangpi hemsi dolo, alangli men lake Pirbi Terangpi. Non alangli pen ison son nyelam chethan chimung nang, alangli koson pensi labangso anong-e chepalongdun ma alangli pen chethan pon ingnai. Pen News Fast Karbi Anglong a-team ahin pen Karbi apoho pen alangliphan arju pon. Alangli henlo Miss KYF along kachepalongdun abangpi lo, aphrangsi nangliphan kachepachini apor nangpilo. Kardom kadokave News Fast Karbi Anglong arat kelang atum an aphan sitame, neli men Pirbi Terangpi, lapen neli dobom lake Taralangso, Hemari Terang arong, lapen neli rong lake Disama Sarthe Terang village, lapen ke neli non charlibom lake Don Bosco Diphu College along, neli second semester angdengsi charlibom, lapen ke neli pini an Miss KYF kelong ke neli ning cherongpiklo, lapen ning cherong parpiklo, neli po, neli pai atum anta ning parong apot, lapen sop hem isi aphan purial do-an pusitame ne ning parong apot, aning parong apot, aning pachetheklong apot ne choro parpiklo, lapen ne ning arong-olo. Neli po amen sitame nangli chepachini than asonte. Neli po amen ke Longki Terang, lapen ke neli pai amen ke Simai Hipi, lapen nelitum korte bangkethom do, lake neli ke adak vamlo, neli pen akleng dolang, lake Rimbi Terangpi pu, alangli ke non sixth semester si charlibom, ne pen isivet college lo, Don Bosco College Diphu along, lapen ke neli bong ta do, neli bong lake pinsoso, lake New School si charlibom, Taralangso along, class 5 angdeng anlo, lapen ke nelitum hem isi bangpho do, lapen ke la dolang nelitum hem isi nepunu nepinu ne do, lapen ke nelitum dorapet sop nepunu nepinu atum penta nephi ta dolang, neli phu abang ke chevoi kalo, lapen ke nelitum family do-an ke Taralangso si doet, nelitum a-family tebok parai do do asi la-anlo. Neli kechini angtung lapulo nanglitum Miss KYF a-title kehaidun pen ko-an ning aronglo labangso aphuthak sitame nangpachinidun tha nelitum aphan. Neli Miss KYF, Miss Karbi Youth Festival 2025 along kachepahaidun aphrangsi anong-e chepalongdun pen ne ning ingsampiklo. Lapen ke dolang neli Miss KYF Karbi Youth Festival chot kali, neli hala Miss Catwalk ta lata haidun, lata subtitle lata haidun. Ladak amatlo. Ladak amatlo. Ne duita title haidun. Ekta ke la winner title lo labang ke. Anke ekta abang ke ne subtitle hala abang ke Miss Best Catwalk hala ta haidun. Lapen ke neli la pa nangdeng nangkele ke athe mane neli kachepaduk ajoine apot, neli ko-an an tong ne, neli chepadukpiklo, neli sacrifice ason ta dopik. Neli ko-an tong ne laso akemang ason ke, kepachunji aphan ko-an tong ne, ne sacrifice ko-an tong ne, ne mek kejang mane chepakom kom, neli kethur dapdap, 3 baji thurji, 4 baji thurji, alarm clock chibi seset, lapen ako ta ne, neli lapu side by side lapu nat a-goal nat ta ne bang che-focus, lapen ako ta ne bang pu college nat ta ne bang ko-an ne marks kepavanji aphan ko-an an tong ne ne, mane neli kemang ason ke kaita ne bang class along hedi topper si nangji pupo hedi, ne laso amatha po hedi, ko-an tong ne chepaduk. Ke sut pen ta ne discipline che-maintain o, ne methang aphan concentration chi a-level hedi kaita chepadover me di. Ke ne le aso along pen ta ladak bang three round dobom. Three round. Three round dolo. La first round ahut abangke sob 16 participant atum introduction chipirep lo do-etlo. Anke la 16 participant pen la second sequence ahut ta dak sob ta do-etlo hedi. Anke la second round angdeng ahut pen lo elimination round dolo. Elimination round ahut pen ladak pen out of 16 ke 10 percent vetlo kepon he. So abang ta ne dodunlo. Anke lapen ke la 60, la second round lo mati, third round ahut abangke la final round lo, ladak pen 5 percent lo, la 5 percent along pen ta sob ta anong elong lorlo. Mane neli abang winner lo he, anke first runners up abangke neli abang ta amen chitini thudetlo. Alangli amen ke Caroline Ingtipi pubon. Lapen ke second runners up abangke Hunmili Terangpi pubon. Neli chini ateng me, neli abangke pudam etlo pute neli ke ban JP chemanai vere thek puta thek-e. Neli hedi bisikoi ning kehang abangke ninovet si, mane hedi ninovet si do kangtung. Mane family do nangpai sitame ahut pen time spend he alone, time spend hedi alone pute eson pen ke emethang aphan review melo. Ko-an ma na kethekthe mane laso hedi emethang chibuji pon bom lasi hedi ne abangke hedi bang man bisikoi ke depend re repo ne methang aphan si akam ajat akam te hedi ne methang ke chiklem et titi. Lasi la-anlo. Neli 16 jon angbong pen ta neli pa-an chepahaidun puke ilamso kalilo. Athe mane ko-an ne bangtum ta ko-an ne chepaduk effort chepipikpik. Mane hedi bangtum ta English kethekthe kali English ta jumepikpik, Karbi alam kaningje ta jumepikpik. Mane hedi confidence ta dopikpik. Anke son helo neli abang chepa-undunlo lapen ke ning arongpiklo. Pon lang ekdom hedi ba side by side lapu ta lun ta arju pon bom lang. Mane hedi multitasking do ne thuke di klempiklo. Mane asa, practice pik la. Practice piklo mane a free time bo masi bi belo. Lason helo ne abangke. Hadak pen Miss Lumbajong along haidet pen aphi anke ladet pen ke neli dak Miss KYF along pining sengkan along ne abang nangdunlo, participate dunlo. Lapen neli ke exciting pik mane mentu si Miss KYF ta kedo thupo ma pu pai di. Miss mate di cho text lo pu Miss komentu lo, Miss KYF dopo ke ho. Pu hotum abang te di, hotum abang ta thalang pu se sa, anlo thalang announce po pa nan he. Mane ne abang si arju kong pati la-an si di. Hotum abang si anu paso jo an po ne abang si. Ne abang ta exciting thu anlo te ako ta ne methang di believe ta dokoklo. Mane pining tu ka ajat pen non ne long thekser, ne dung thekser, arloso dun sitame, unan intelligent do sitame, nephan abangke nang lead mesen e pu ne mind te cheset detlo, lapen ne mind cheset ta di, Arnam aphan kaita di chordom ver, mane choningri ver, mane hirjume chohang ver, mane Arnam ne long do, ya ready, lason mai di, neli dak Miss KYF 2025 along anke ne abang kechengsi anong ne, anong e chepahai pulo ne ning arongpiklo, ne ning arong. Laso ahut nang reaction abang kosonlo Miss P winner pu? Neli ke chechinilo mane di ne sai po. But mane di overconfident dokoklo. Overconfident do nangne pala bad habit le he. Sitame ne abang so arni abang overconfident dokoklo. Mane ne JP sob atum ante di nangpupo. Ne classmate ne mentors ne po ne pai atum ante mane di nang sai po. Bia mane so ne di confident. Koson tong ne ti mane confidence menmen vangdet ya lo ti. Mane di, anke ne abangke flow pen damlo, anke jo haidetlo. Anke ne ning arong tu ong di, ne mang ma lo, pisa lo ti adap he. Ne mang lo, mane, ne mang ma nyun nut phan lo ti karju he, mane di ning arong tu ong bo ma lo. Hem le rok pen na mek jang ta thekthe pen lo ti so arni tu ke. Lalo ne ning arongpiklo. Sono. Kalang di amethang experience pusitame nangchethan noi ilitum aphan sitame. Lapen neli karju abang family pen support abang kosonlo abang? Family pen he, support ke family pen henlo kecheng, mane dopik family pen support pik. Mane di neli Miss KYF along participate do ning hang-o pu mane di nepo nepai atum te di nang support dunpik mane di dun-un pet he. Mane nang nong me van non, netum amen nangpathir klong non mane nong me van unol pan sose family along ta pet he. Ako ta pudam etlo pute netum neke Terangpi mati di netum aterang along abangke la-an nong me kevan pa an pu kave pinlang neli no first time lo bon lason Miss KYF lason pageant along pen ne kachepa-undun ke. Lapen latum support pik mane di, panso si si nangtum hedi career along son mane, nang support dunlo, dunnon pejai. Mane nangli dunnon, chebor-i dunnon, chephai dunnon, mane sone encouragement nangpidun pigelo ti. Anke jongsi family atum pen le panso si courage, mane panso si encouragement, inspire dunver pute, ili ke thap kopisi nanglang. Family pen kari encouragement nangpidunverlo pute emethang ke automatic lo vangdetpo hedi, laso a-encouragement kelong ajoine, laso hope nangkipi ajoine si neke pini an ke jo Miss KYF kelonglo apot neke choro ta un-elo, nephan nepo atum ne choro vek nangpo. Ako te ne family atum ta nang support dun, nang support dunnon. Anpen ke nejirpi nejirpo atum ta lo. Mane di aning nangrongdun pik, pi nejirpi nejirpo atum te. O, biar he mane hedi. Halatum abang te di proud si feel pikpik neli college damlo mati, 20 arni pen class khulilo mati di, 20 arni pen college kedam mo te ke di, nejirpi nejirpo atum ta ke proud ke feel rinti ti he, mane lahenlo nejirpi biar he. Reaction ke. Bo, lahenlo nejirpi netum ke Miss KYF ajirpi bo ne, aning arong pikpiklo ti, mane kecho kedo te mane he, kedam ta proud feel pikpiklo ti latum te he. Anke ne bang ta, ne ning aronglo, anpen ke di, ne college institution la principal, teachers, sob atum te di aning arong pikpik, mane atum abang ke proud feel pikpik mai di nephan ta, nongme, mane son memento lahai muffler hai na, nangchoro lang, neliphan ta dak college lapen ke neli ning cherongpik anlo pa-an so, pa-an neliphan support nangkipi, guidance nangkipi, lapen ke neli choro re un-elo lasi pa-an so si neli choningri ingtung, pa-an so si nephan nelipo, nelipei, ne family do-an, lapen sob ne supporters, ne mentors atum an sitame pa-an so si nang guide dunbomnon, lapen ke neli non Miss Assam along direct entry neli longdunlo, lapen ke dak Miss Assam along sitame neli participate dunji aphan pa-an so si nang support dunnon, neliphan nanglitum support si kenangpo, nanglitum support de dolo pute neke neli ning kethirklonglo, lapen ke neli nangtum an nangpulo, neli pa-an so si support longlo pute neli ke nongme kevan vekpo, lasi pa-an. Late, age ko-anlo, ini nangli starting komantu pensi kepangchenglo, ko-an arta ahut penlo, lapen non ko-anlo? Neli kepangcheng pulote age ke halaso ahut achuning penlo neli pangcheng 2024. 2024. Ahut pulote neli ke 18 years. 18 years. Pining ke neli 19 years lo he. Halaso ahut pensi pangchenglo. Kepangcheng cheng Golden Jubilee aningkan. Oh, Golden Jubilee aningkan lo ne ahut. La kechengsi ahut bai neli un-edet le he. Sitame le neli un-edet pen pen ne dishearten te. Ne ephong ahut abang ke ne ning ke-oi ke dolo hedi. Majok kai along ta menmen remvok ning ke-oilo. Sitame neli so ning ke-oi per hedi strange manaidet neli abang. Mane hedi so ning ke-oi chot ke ne ning ke-oi varet pu ke ale avelo. Life along ke hedi failures ke dovekpo. Failure ke lake, let me tell you one thing, failure is not just the end of our journey, but failure is the weapons of our success. Lahenlo. Neli mind along kaita dolo failure ke just mane hedi lake. Thangta kali. Failure ke lake best teacher thulang. Mane failure henlo mane hedi personality aphan pa-an so si pamepo lapen ke hedi. Ne so failure aphan te ne embrace o. Mane hedi thangthe failure nang thangthe bo. Ne next time abang ke ne mane pa-an so si success vanji pi alo. Neli so failure te ne give up be. Lapen ne ahut ke fail pu sitame ne family atum ta support dunnon thangthe nangli. Nonsi kepangcheng lang mati dopik lang. Mane hedi nang ba dishearten masi longle te, ma discourage rilo te. Mane kaita mane hedi nang support dunpikpo ne ning thirklong ma jo. Mane hedi neli pa-an so si chepor-i thutbom mat undunverlo. Lapen pa-an so si chepon dunbompo he. Tangte puthot neli nangliphan arjupon thupo je, nangli ke haidunlo pulo tang, pulo di, lasi bang ko-anlo labangso ahut ke participate atum kedo ke labang participate angbong pen, nanglitum top three an bang ko, amen komat matlo ko nangli chinidun ma? Chinidun. Nelitum pining abang ke 50 Karbi Youth Festival along Miss KYF along participate dun pulote 16 jon bak do. 16 jon. 15, 16 jon pen. Nangli winner chepalong. Oh, 16 jon angbong pen. Lapen audition dolo he, audition along pen. La sob pen 16 jon le. Anke la 16 jon pen puta mane sob ta thekthe pu kali, sob ta intelligent pikpik, smart pikpik, thekpikpik. Mane sob atum ta experience atum aise lo. Experience atum mane hala ZKYF along pen ta direct entry atum si bisi ke-ong mai tidi. Mane experience atum inut banghini dolo he. La-an experience ke-ong angbong pen nangli asapso kaphere lason ave ma? Mane neli pen experience atum si ke-onglo ma, halatum athengno neli erem tun thokji ba haihedet athek lapuson nangning matha do ma? Neli abang ke Neli abang ke cheng pen ta neli abang ke. Ajan ma no bang atum ke mane ne thengno abang ke pudam ne pe mane halatum ke ne competition pu ta chitin le. Sitame ne competition pu chitin pu sitame ne mind no ekai de positive mindset chidover pa di neli abang ke ajan no bang thek-ore non pu sitame neli ne best effort chipipo, ajat sitame mo lake Arnam hirjume dolo pulote lapen neli chipaduk, mane ko-an ma sacrifice neli ko-an ma apor kechipi la-an lo pulote neli ke longji pu neli ke mane hedi belief dolo mane hedi mane son akha he mane methang aphan jongsi nang chipaduk lo pulote ajat pen sitame longji. Mane jongsi chipaduk lo pulote hutum na chipaduk o he, chipaduk de pu kali he. Lapen dak top 16 pen ta, netum dak final round ke la 18 arni le, 18 February, dak Semson Sing Ingti stage along ladak ta di. Sob atum ta arje kimi, arje mepikpik. Sob atum ta he. Sitame neli kopilo, halatum pen difference chet pulote atheng mane ne ke, mane ne always hedi moral values ke ne long chibi. Like ethics principles, like kindness, lahai righteousness ne kaita lahai follow, lahai path hedi follow ver. Lapen ke neli ke di, hosut ar ahut pen ta competition angbong ahut ta. Competition pu ke la final so pu kali mati di. Hala kecheng grooming session pen mati. Hosut pen sitame di neli methang aphan kaita di discipline chibi ver. Labang lam ningje pu ta mane ningje dun tap te mane ingnek pa-ang pa-ung-e mane do ta lo. Mane ajat neli di jui ta jui, jui ta jui, juiji pu ta kali neli jui ta jui. Mane anke ne social media along ta active o. Mane di nahok along ta ne abang ke di kamathai di 100% si chipi lorji pu pa di. Kachepaduk ason mai chepadukpik mane di. Kachepalongji aphan ke hedi nemen, pan sose akangtui along cheponji aphan hedi chepaduk. Lapen ke neli pungtung. La non la ne title lot kali lake. Asap suvet alam lang ladak Karbi Anglong chot lang. Lapen pa-an sose Karbi Anglong pen apar lapen la international along anta represent dunji aphan ke nening la eson ne dreams lo. Lapen ke laso dreams mane non ko ke local level pen neli chepaduk pon bomlo. Lapen ne pa-an sose ne chepaduk pon bompo. Lapen nongme kevanji aphan ta ne, neli po, neli pai, ne family do-an sob, ne jirpo, ne jirpi atum an aphan ta ne aning patheklongpo neli chepalongji lapen ne nanglitum jongsi nephan trust do, believe do, jongsi nanglitum nephan support dunver, kaita nangkai dunver akimi along, nangpare, nangpathan dun, mane akimi alam nangthan dunver pen, nangchepaduk, nangchebor-i dun pen, pulote neli arnisi man ne, arnisi mat ke pa-an sose akangtui, anong-e ne chepalong ponpo, lasi pa-an lo. Chorparlo. Lapen neli nangkarju dolang nangli la kacharli pen la, lapuson, lapu modeling ahin nangli kosonsi ke-manage unlo? Lahe, lapu modeling ahin pen, lapu kacharli ahin ta ne manage pik mane di, lapu lo kacharli na ta ahin ne ning hedi, ne hangpik ne songko pen ta. Lapen ke pu modeling ahin ta la ta, eson ne dreams lo. Mane ne pu lo charli ta labang ne compulsory, labang ako education si dovek ne pu, education ave pute lapu modeling ahin ke thangta ave. Modeling ke lapu, la ta eson ke smartness, mane ako ta talent do ne hala mane di, lapu education ta eson pen ke di, a personality aphan di molpo, pura di, monit aphan he, eson, mane kepamesen, koson lo pupo, koson lo mane di, ekdom mane aphu along tame eson he, mane patient bipo, mane devotion, mane la, mane ko-an ma kachepadukji aphan, anong me kevanji aphan lason hedi education ta eson pen mepiklo. Lasi neli education ta mane di lapu ta focus pik. Ako ta pu modeling na ta ne focus pik. Kaikai ta mane di neli lapu la class pen dam-et, ajat et class ke neli adap 8:30 ma dampo, 1:30 vang etlo pute neli sangpo, ajatpo, neli phone cheberpo, la phone kecheber pute ne video kelang pute di unnecessary ne lang tapte. Ne video kelang puta kelang pulote ne la bisi koi ke ne motivational video si lang la. Lapen ke neli, ajat han an le tunbom besen ne dunglong phone chibi pon kokpo pu motivational video mane English speaking skills hai pot se mane chibi pon kokpo. Lapu arju pon bompo, ke ne bang buji pon bompo. Life lesson long pon bom ne bang ke kaite di. Eson vera kam pusitame o ne lapu han an tunbom sitame lapu ne jongsi lason ne motivational video hai le arju pon bom te ne. Pura double, double kam klem longpo ne bang mesenpo mane di asap ta time pa-waste masi di. Ne bang tungte mane. Time pa-waste tungte di. Lapen ke anke di ne bang ke lapu hem nanglerok pute un-an lak pusitame di. Eson ma Te neli kai exercise ba klem klem ne ba. Mane di exercise keklem te son pen nepik athe mane lake. Nang mind hedi pura de mam, nang pa fresh opom pa, nang pa healthy opom mesen la exercise ta ako te exercise ke ali ta do mati. Lapen exercise klemdet puta neli di ajo ke la mekjangje aphrang di, ko-an 10 minutes, 15 minutes pen ne bang alarm chibikokpo, la di, meditation de kuri lang. Ati mane meditation kakuri lake, son mepik. Lapen na mind pen ne peace opo, poise opo, mane mepik. Mane la di concentration level the di na bhai opo la meditation kurilo pute. Anke lapen adap kethur ta lo. Adap un-an ne thur tum te ajo le mekjang der pese me di adap kethur abang ke di ne thur dap opo la adap thurlo pute. Lapen first adap thur, adap phi sita mini ke first ke, nening ke do change ke Arnam chardom la. Mane asap so silent hedi, Arnam aphan pini arni apot nephan, arni akeme nangkipi apot choro lo ajat lo pu Arnam aphan, mane thanks he mane he. Thanks. Chipi la. Lalo. Lason lo. Ne life lo. Lasonsi manage bomlo. Kalang lo ilitum, madu sitame lahai abang keklemji kenangsot lapen emethang health aphan ta chematha nangji lapu, nangpachinidun asonsi, neli puthot tangka ribang tung lapulo nangli, keple modeling pen, kaprek kaprek sitame nangli choose un bon sitame nangli pi apotsi Mane modeling ke mane di, mane moral values, ethics, principle lahai te di, mane nangthan pon bomji confidence, kosonsi confidence do nai ma, kosonsi hard work tong penson perseverance, ako ta kosonsi independent, resilience do nai ma emethang aphan. Mane modeling te eson a career lo lata majok ta aning hanglo pulote lata choose me lapen ke neli ning hangpik laso athe si neli modeling a career ke choose lo. Kalang di. Tangte puthot ma arjupon thupo je nanglitum, kedamtang aningkan ba, aphrang pen sitame nangli lason modeling nangning hangpik apot nangli bor-idun ma along kaprek kaprek pu sitame ladak pen ke, non la Taralangso aklam along puke kali le he, masta along kaprek. Oh, neli modeling career abang ke ne, neli kepangcheng cheng kali lang. Ne aphi ta dolang. Neli first, modeling career ke choose ke neli abang hedi, son mang nangthandetpo. Neli Karbi Youth Festival along, 50 years kechok Golden Jubilee aningkan ta neli participate dunlo. Haladak abang first lo experience, first time lo, laso abang ke di neli la-an public speaking mane confidence ba avelang. Mane asap so hedi emethang aphan hedi asap o dishearten hoi di tilang di mane hedi, ako neli abang ke pan arji keme-o re ta kali mati. So abang ke hedi ne krom ta thei chat lang. Anke non ansi asap o mane Miss Noem pula ase abang chalo. Dolo, doveklo. Ne dak pen kacharli ason dopiklo la first time lo mate di ne life along pen. Laso dunlo, anke ne abang ke sur experience ave pelang. Neli stage along ta kedam anta nemethang lo pen confidence lo. Sitame ne ke averon ke ne ok klem-etlo. Lapu. Mane di, emethang pen to ke di confidence do ason lo anta ne ok to ke keklem loklo. Anke ne abang chechinidetlo de sut abang ke ne ke pining ke choklo mane ne abang ta nephan ne de choklo mepo mepo thangthelo pining ayar ke nang try lo experience longlo. Next year abang thupa me kano mane next year ke pan so se best mane effort chipi ba me kano bo ma. So ahut pen ne di ne abang ne mind set thudetlo thalang. Non ne un-edetlo mati di ne anso se ne hem li rok pen kaprek arni to ke di laso apotsi ma hedi. Mane di next year chipai vek nangji ajat pen sitame ne chebor-ipikji mai di. Neli un-an charli, charli, charlilo. Anke laso adak ahut pen ta le, la Miss KYF along ne participate dunde aphrang ta, neli Miss Lumbajong along ta participate dunlang. Miss Lumbajong. Miss Lumbajong, 2024. Neli abang dak ke, second runners up anong-e si longdun. Neli abang third pu ateng lahai second runners up. Aningkan lo labang ke? Aningkan mane lake 2024 aningkan lo labang ke. Neli chepahaidunlo dak ta, ladak pen ta ne experience longchetlo, lapen ke anke ne pan so se mane hasut pen hedi confident vangchetlo ne abang pan so se anke di ne hem kaite di, la communication skills he, lam kaningje koson nangji ma, lahai pen te di ne college along, school along pen bisna me di, ne presentation dolo pute di, ne abang lo first ke raise, mane neri, kethurdampo ne si presentation pi aphrangji pupo, mane di nahok along the di, ne si first nangji, ne si first nangji pupo mati di, ne abang si di presentation le pi pusita me abang presentation pipo, suta chepadukpo, laso pen ta sir atum ta nangrolo, teachers atum nangrolo, o nang presentation mesenlo, mane sonpo. Ako di ne nahok along sita me di, mane di, la he, personality aphan anso sa ke kepameji aphan hedi, ba bor-ipo po hedi la communication skill pameji aphan ta nane debate competition along ta participate dunpo, nane lason mane to mati, lam keningje nangji athai along proti ne abangsi first first ningje un pati. Mane hedi captain ta ne longdun tun lo, lapen captain choli ne abangke nane a-post along ta ne school along ajat along pusitame longdun o titi lo. Anke lapen si hedi ne hem along ta kaita communication skills koson mati me mirror athengno aina athengno along hedi lam ningjepo. Mane hedi bang tung yang thim along te bosor lo suke aphu ino ma pusi jibon iphan abangke. Mane hedi ne novet room hedi chemari hat pai ding hap chingki hat pon ke dak. So room along te ke hedi pura hedi ne thengno te ke audience do ateng lo. Kachi feel feel ji ekdom hedi ne ke celebrity ateng bo po hedi. Lam ningjepo, nane sonpo, bok dampo. Ko-an ne kacharli li hedi. Kekle bang athom dolo ke pining puning atum dolo lahai atum pen kacherap chitu pensi lang ta lahai kachipa-undun le ha, ning karong pensi thang kamatha ason avepin pensi lang ta chipa-undun detlo. Lasi ning arongpiklo. Kalang di nelitum sitame ladak kevang pen sitame theklonglo, penang an rong asor atum sitame aning arongpik ason theklong. Lapen ke neli kipuji ba keningje ni, keningjeji alam mang pulo je penang an atum api apo atum mane support dunde ba aning kehang ason along kroidunde lapuson atum si ke-ong penang an atum ke, lasi labangso aputhak nangli pilo puji? Labang ke ahok lo. Osomar atum pacharli alang pulote api apo le dukvok pusitame osomar nangcharli pidun nangji lapen ako un-an ke kabor-i atum abang lo namang support pu abang ke kaita dovek nangpo. 99% support nangpo, 1% abang ke akaheno damjoi nangpo aphan ta matha nangpo. Sitame support abang ke kemesen akam abang ke un-an kepaklemji aphansi bor-idun nangpo api apo atum. Lasi pini nelitum lason along lason apor nangketanglok pusitame labang ke arnam akanghon pen ajoine lo. Lasi mo nelitum hember hemthak mate li nelitum jirpi jirpo asomar puno mane Karbi Anglong adang api apo atum sitame lason ilitum amumar atum aphan kepaporhi dunji mate ke la-an sosi kepathekdunji aphan ke raki kecho pen chenglok, raki kecho abang iri nangpo lapen la raki kecho mate lahai drugs tangho, hor tangho, pini akaheno ahormu an jua khela lahai abang ke edik dedet nangpo, lahai abang ke varphit si kacharli aphan development aphansi ilitum abang ke Karbi osomar atum aphan neli laso pini neli hem pen laso message pi-iklo. To choro lo alanglitum aphan sitame, nelitum majok sitame ning arongpiklo alangli KYF pen Miss KYF a-title kevan abang ke nelitum sitame ning chingsampiklo, ning arongpiklo, lasi lapuson thakthak si alanglitum la-an sosi bor-iponpo pusitame amethang pen sitame nangpachinidunlo. Lasi pini abang nelitum News Fast Karbi Anglong ahin pen la-an si paklang thekchotpo, dome thakme kadokave aphanta kardom.